عليه وسلم أفلج ثنيتين إذا تكلم ريء كالنور يخرج من بين ثناياه وكان صلى الله عليه وسلم أحسن البشر قدما. وعن ميمونة بنت كردم قالت رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فما نسيت طول إصبع قدمه السبابة على سائر أصابعه. رواه الإمام أحمد وغيره. وكان صلى الله عليه وسلم في ساقيه حموشة ومعنى الحموشة الدقة وهي محمودة في ساقين. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يمشي كأنما يتقلع من صخر وينحدر من سبب يخطو تكفيا ويمشي الهوينة بغير تبختر. ومعنى الهوينة تقرب الخطى. وكان صلى الله عليه وسلم إذا مشى مجتمعا أي قوي الأعضاء غير مسترخ في المشي. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا مشى أصحابه أمامه وتركوا ظهره للملائكة. وكان صلى الله عليه وسلم إذا مشى لم يلتفت. وكان صلى الله عليه وآله وسلم لا يلتفت وراءه إذا مشى. وكان ربما تعلق رداؤه بالشجر فلا يلتفت حتى يرفعه عليه. وكان صلى الله عليه وسلم إذا مشى كأنما يتوكأ. وكان صلى الله عليه وسلم يمشي مشيا يعرف فيه أنه ليس بعاجز ولا كسلان. وكان صلى الله عليه وسلم لا يطأ أنقبه رجلان قط إذا إن كانوا ثلاثة مشى بينهم وإن كانوا جماعة قدم بعضهم. وكان صلى الله عليه وسلم إذا لبس عليه بدأ باليمنى وإذا خلع اليسرى. وكان إذا دخل المسجد أدخل رجله اليمنى. وكان يحب التيمم في كل شيء أخذا وعطاء. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال ما رأيت شيئا أحسن من رسول الله صلى الله عليه وسلم كأن الشمس تجري في وجهه ولا رأيت أحدا أسرع في مشيته من رسول الله صلى الله عليه وسلم كأنما الأرض تطوى له إنا لنجهد أنفسنا وإنه لغير مقترث. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم نورا فكان إذا مشى في الشمس والقمر لا يظهر له الظل. وكان وجهه صلى الله عليه وسلم في مثل الشمس والقمر وكان مستديرا. وعن البراء بن عازب رضي الله تعالى عنها. لله رب العالمين والصلاة والسلام على النور المبين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فقد خلق الله حبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم على أحسن صورة فيها جميع المحاسن مقصورة في أحسن خلق أي الصورة الظاهرة وعلى أحسن خلق أي الصورة الباطنة جبله الله على أحسن الأوصاف. فأوصافه صلى الله عليه وآله وسلم الخلقية والخلقية أجمل الأوصاف على الإطلاق. ليس أحد من قبله أحسن منه في الخلق والخلق وليس أحد من بعده من خلق الله أحسن منه في الخلق والخلق وهو صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأحبهم إلى الله سبحانه وتعالى وأقربهم إلى الله هو النبي محمد صلى الله عليه وسلم. فمن جملة أوصافه الخلقية أنه صلى الله عليه وسلم كان أزهر اللون. إيش معنى أزهر اللون؟ أي بياض النير مع نور، أي في البشرة اشتداد لا فيها تجعد، بياض يصحبه نور. أزهر من الزهرة وهو البرو وفيه لمعان وفيه بياض مع نور. هذا عبرنا بالزهرة أزهر اللون. نعم، أي في بشرته إشراق في لونه الأبيض، فهو صلى الله عليه وسلم أبيض مشرب بحمرة في إشراقه نور، فلهذا عبروا عن وصفه بالزهرة. فقيل في وصفه صلى الله عليه وسلم أزهر اللون واسع الجبين. الجبين هنا عندنا صدق، هنا صدق، هذا يقاله صدق وهذا يقاله جبهة وهذا يقاله جبين. واسع الجبين هنا للجنس،
لأنهما جبينان، جبين هذا الجبين فوق الصدق وقبل الجبهة يقالوا هذا جبين وهنا جبين، فالجبهة يكتنفها جبينان. كان صلى الله عليه وسلم واسع الجبين أي متسع الجبين، وذلك يدل على العقل وعلى الذكاء وعلى الفطنة صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. وكان صلى الله عليه وآله وسلم أزج الحاجبين، أزج الحاجبين أي كان حاجبه متقوسة، فيها تقوس هكذا، ليس هي مستطيلة هكذا، فيها تقوس، كما قال صاحب المولد نوني الحاجب أي فيه تقوس في الحاجب. وفرق بين الأزج الحاجبين وتزجيج الحاجبين. الأزج الحاجبين أي خلقة من الله، ما هو صنعة كما يفعلها بعض النساء عند الكوافير، لا، خلقة من الله. أما زجج أي ليس حاجبه مقوس، فراحت عند الكوافير هذه المرأة فزججت حواجبها، زججنا الحواجب، فزججناها أي بفعلهم وليس خلقة. أما النبي محمد صلى الله عليه وسلم كان أزج الحاجبين أي خلقة من الله، الجمال الخلقي لا بفعل طبيب أو عملية جراحية، لا، خلقة من الله سبحانه وتعالى فطره عليها إلى أن انتقل إلى الرفيق الأعلى، وجماله لم ينقص وبهاؤه وإشراقه لم ينقص في صفاته الخلقية والخلقية صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Bismillahirrahmanirrahim. Beliau Habib Abdullah Muhdar menjelaskan Allah Subhanahu wa taala telah menciptakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam bentuk yang sangat indah, paling indah. Beliau bentuk fisiknya indah dan akhlaknya juga indah. Allah mengumpulkan pada diri Nabi Muhammad SAW dua keindahan, keindahan fisik dan keindahan akhlak. Sifat-sifatnya Nabi Muhammad SAW ini adalah sifat yang paling indah, yang paling tampan, yang paling bagus dari seluruh makhluk yang tercipta sebelum Rasulullah dan yang setelah Rasulullah. Tidak ada yang sebelum Nabi Muhammad SAW lebih tampan dari beliau, lebih indah dari beliau, dan tidak ada yang setelah Nabi Muhammad SAW yang lebih indah dari beliau. Tidak sebelumnya dan tidak setelahnya. Nabi SAW ini adalah manusia yang terbaik, yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala dan yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala dan yang paling dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Beliau Nabi Muhammad SAW disifatkan sebagai azharul laun. Warna kulit beliau itu bercahaya. Jadi maksudnya itu putih bercahaya. Warna kulitnya Nabi Muhammad SAW itu putih bercahaya. Dari kalimat zuhrah tadi itu artinya adalah sesuatu yang berkilau, ya, putih bercahaya. Jadi kalimat azhar ini maksudnya tadi itu putih dan mengeluarkan cahaya. Ada percikan-percikan cahaya dalam putihnya Nabi Muhammad SAW, dan putihnya Rasulullah ini dikatakan bayadun musyarrabun bihamrah, putih yang disertai dengan warna merah, jadi putih kemerah-merahan. Dan beliau disifatkan dengan sifat wasi'al jabin. Jadi wajah beliau ini dikatakan wasi'al jabin. Apa itu jabin? Jabin itu adalah apa ini? Jadi pinggiran ini. Ya. Kalau dahi itu ini dahi, di pinggirnya ini.
Dikatakan wasi, luas. Maksudnya apa? Artinya renggang. Antara pinggir kanan dan pinggir kirinya dahi ini renggang. Jadi dahinya luas. Dahinya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam luas. Ini pelipis. Ini dahi. Nah, antara keduanya disebut apa? Jabin. Ya, nggak tahu apa bahasa Indonesianya itu ya. Nah, ini renggang. Jadi artinya renggang itu apa? Luas dahinya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan yang seperti itu menunjukkan atas akal, kecerdasan dan kepandaian. Jadi Nabi ini akalnya yang paling sempurna dan kecerdasan beliau adalah yang paling sempurna. Alisnya Rasulullah itu tipis melengkung, ya. Jadi melengkung begitu, seperti busur melengkung, sehingga dikatakan di dalam kitab apa Maulid Ad-Daibai dikatakan nuniyul hajib, seperti nun, melengkung seperti nun, ya. Jadi melengkung alisnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan tipis. Ini asli, bukan seperti alisnya perempuan, ya. Kalau alisnya perempuan itu dicukur dan tipiskan. Ada yang dicukur kemudian dilukis, ya, macam-macam. Enggak. Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak dilukis dan tidak operasi ataupun tidak digambar. Murni dari Allah Subhanahu wa taala. Asli, tercipta oleh Allah Subhanahu wa taala, alisnya itu adalah melengkung seperti itu. Keindahan dan ketampanan Rasulullah SAW adalah asli dari Allah Subhanahu wa taala, ciptaan Allah Subhanahu wa taala, bukan kehendak Nabi Muhammad dan bukan pekerjaan Nabi Muhammad SAW diatur atau dandan atau ke tukang make up. Itulah perempuan yang datang ke tukang make up. Nabi SAW tidak demikian. Dan keindahan Rasulullah SAW, ketampanan Rasulullah SAW itu memang asli dari Allah dan tetap masih ada walaupun beliau sudah meninggal. Jadi ketika Nabi Muhammad SAW meninggal dunia, itu keindahan dan ketampanannya terpancar di wajah Nabi Muhammad SAW, tidak berkurang sedikit pun. Antara beliau hidup dan meninggal tidak berkurang sedikit pun keindahan Nabi Muhammad SAW. الحاجب المقصود به الشعر الذي فوق العين أو على العظم الذي فوق العين، قالوا حاجب. سمي الحاجب حاجبا لأنه يحجب أشعة الشمس عن العين، سمي حاجب. فكانت حاجب النبي محمد صلى الله عليه وسلم أحسن الحواجب صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وكان كثيف شعر الحاجب صلى الله عليه وسلم، أبلج، أي ليس فيه قرن. القرن هو اتصال الحاجب مع الحاجب، حاجب يمين مع حاجب شمال يتصل هكذا، هذا قالوا قرن. هذا غير محمود عند العرب، والمحمود هو أن ينفصل الحاجب. كان صلى الله عليه وسلم بين حاجبيه قليل فراغ، بين الحاجب قليل، لمن تأمل يرى ذلك الفراغ، وهذا جمال يعد مع التقوس، تقارب بين الحاجبين لا اتصال، وذاك هو البلج. والقرن أقرن الحاجبين أي متصل، وهذا غير محمود عند العرب. هذا قال سوابغ في غير قرن أي من غير اتصال، من غير اتصال بينهما عرق يدره الغضب. هذا بين الحاجبين اليمين حاجب يسار، كان للنبي محمد صلى الله عليه وسلم هنا عرق في الوسط يدره، أي يمتلئ ذلك العرق دما يجري فيه الدم. إذا غضب صلى الله عليه وسلم يجري ذلك الدم، يعرف هنا عرق بين حاجبيه صلى الله عليه وسلم يجري فيه الدم، وذلك يدل على قوته صلى الله عليه وسلم وآثار الغضب. والنبي محمد لا يغضب إلا
إذا أضيع حق الله لم يقم أحد لغضبه صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، فيعرف الصحابة رضي الله عنهم بذلك العرق، حيث يكون بين الحاجبين عرق يمتلئ دما يدره الغضب، أي إذا غضب يدره أي يجري فيه لا الدم، كما تقول در اللبن من الضرع، أي خرج اللبن من الضرع، يدره أي يجري فيه الدم عند الغضب. إذا والنبي صلى الله عليه وسلم لا يغضب إلا إذا أضيع حد من حدود الله أو أضيع شعيرة من شعائر الله سبحانه وتعالى يغضب. أما لنفسه لا يغضب صلى الله عليه وآله وسلم، بل يعفو ويسامح ولا يقابل بالسيئة السيئة، بل يقابل الحسنة السيئة بالحسنة، كما روي عنه صلى الله عليه وسلم في الأعرابي الذي جذب رداءه حتى أثر على عنقه صلى الله عليه وسلم، فقال يا أخ العرب عليك القود، فقال ليس علي قود، قال عجيب آذيتني، قال نعم لأني أعرف من خلقك أنك لا تكافئ بالسيئة السيئة، بل تكافئ بالسيئة الحسنة. فتبسم النبي محمد صلى الله عليه وسلم وأمر له بالعطاء الكثير صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Hajib itu adalah rambut yang ada di atas mata. Dalam bahasa Arab disebut hajib, ya, atau di atas tulang yang ada di atas mata. Nah, kenapa disebut hajib? Li'annahu yahjibu asyi'ata syams, karena menghalangi daripada panasnya atau kilauan cahaya matahari. Jadi supaya kita ini, mata kita itu tidak terlalu panas kena matahari, maka Allah menciptakan apa? Hajib. Ini namanya dalam bahasa Arab hajib. Dan hajibnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini adalah yang terbaik, yang terindah. Dan rambutnya alisnya Rasulullah nih rambutnya tebel. Jadi alisnya Rasulullah itu tadi dikatakan tipis dalam arti bukan lebar. Kalau lebar kan jelek ya, menakutkan. Nggak lebar, tipis, tapi rambutnya nggak jarang. Jadi tipis hitam gitu, penuh dengan rambut, tipis, ya rambutnya tebal hitam gitu. Itu alisnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian di antara kedua alis kanan kiri ini, ya, itu tidak nyambung, tapi juga tidak renggang. Ya, kalau nyambung itu jelek, alis nyambung gini itu jelek. Ya, tapi apa? Ada bulu-bulu tipis. Antara kedua alisnya Nabi Muhammad SAW ada bulu-bulu tipis gitu di sini. Ya, antara dua alis Nabi Muhammad SAW ada bulu-bulu tipis. Kemudian di antara dua alisnya Nabi Muhammad SAW ini ada urat. Urat itu akan penuh dengan darah ketika beliau marah. Jadi kalau Rasulullah marah, di sini itu ada urat yang penuh dengan darah, menonjol gitu, penuh dengan darah. Nah, ini menunjukkan kekuatan seseorang. Kalau di sininya itu ada menunjukkan kekuatan seseorang. Dan Nabi tidak pernah marah. Apa marahnya Rasulullah? Rasulullah nggak pernah marah kecuali kalau haknya Allah disia-siakan. Kalau disia-siakan haknya Allah Subhanahu wa taala baru beliau marah. Nah, jadi para sahabat itu bisa mengetahui Nabi ini marah atau tidak dari sini. Ya, kalau sininya itu nampak menonjol, ya, darahnya ngelumpuk di sini. Nah, itu Nabi kelihatan bahwa beliau adalah apa? Marah, berarti marah betul Rasulullah SAW. Tapi kalau sininya biasa, nah berarti Rasulullah enggak marah.
Dan marahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah ketika ada haknya Allah yang apa namanya? yang disia-siakan, yang dihilangkan. Ya. Jadi kalau haknya pribadi Rasulullah maafkan, nggak apa-apa. Tapi kalau haknya Allah jangan. Wa idza duyi'a haqqullah lam yakum ahadun li ghadabih di dalam Maulid Ad-Diba ya. Jika haknya Allah yang disia-siakan, tidak ada yang mampu untuk apa? Menghalangi kemarahan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kalau untuk dirinya Rasulullah memaafkan. Nabi itu tidak membalas kejelekan dengan kejelekan, kejahatan dengan kejahatan, tidak. Nabi itu membalas kejelekan dengan kebaikan. Orang berbuat jelek kepada Rasulullah dibalas dengan kebaikan. Itu sifatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seperti ketika Nabi ridaknya, Nabi itu pakai ridak di sini. Ya, ada ridak dikalungkan gini. Kemudian ditarik sama orang Badui. Nabi mengalungkan ridak, di lehernya ditarik. Ditarik sakit. Ya, kalungan ridak ditarik. Serban dikalungkan sama Rasulullah. Ditarik, sakit. Akhirnya kata Nabi Muhammad SAW, wong Arab, Badui, saya minta kisos, harus kisos. Jadi tarik dibalas, tarik. Ya, kata si orang Badui, enggak bisa dikisos. Loh, kok enggak bisa? Kenapa enggak bisa? Kamu sudah menarik lidah saya sampai saya sakit ini. Ya kisos. Enggak bisa. Kenapa kok enggak bisa? Iya, karena Anda ini pemaaf. Anda kalau dijahati Anda membalas dengan kebaikan. Enggak pernah Anda membalas dengan kejahatan. Akhirnya Rasulullah SAW menyuruh orang untuk memberinya dengan pemberian yang banyak. Ya. Jadi Badui itu narik lidahnya Rasulullah sambil mengatakan, wahai Nabi Muhammad, beri saya pemberian dari hartanya Allah, bukan dari harta kamu. Nah, Rasulullah marah karena sakit ya. Tapi karena orang itu mengatakan, enggak, sampai ini pemaaf, enggak mungkin marah. Akhirnya kata Rasulullah, iya bisa ya. Dikasih pemberian yang banyak orang tersebut. Padahal sudah menyakiti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وكان صلى الله عليه وآله وسلم أجنى الأنف، أي أن أنفه فيها امتداد. الأنف يقال له هذا كله، الأرنبة مع العظم هذا يقال له أنف. أنف يقال له أنف. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجنى العرنين. العرنين قيل أن الأنف كله، وقيل هذا العظم. أجناه أي أنه كان كما قال صاحب ألفي الأنف، يعني لكن كما قلنا أجناه أي في أنه بمعنى أجنى الأنف، يقال لها يعني طويل الأنف، وأرنبته ليس فيها فطس بل كان مستقيمة. الأرنبة مستقيمة صلى الله عليه وسلم. أجناه مع حديداب، أي أن هذا لم يكن على استقامة، لكن لمن يراه من بعيد يظن أنه أجنى الأنف، لكنه قال العلماء مع حديداب، أي مع ارتفاع قليل في طرف العظم الذي في الأنف، وهذا من الجمال. يظنه من رآه من بعيد كأنه مستقيم، وهو ليس فيه استقامة، لكنه مع حديداب أي مع ارتفاع في طرف الأنف واستقامة في الأرنبة. هذه قال أرنبة، وهذه قال خيشوم. الكل هذا يقال له أنف. هكذا أنفه صلى الله عليه وسلم كان يعني فيه استطالة، لكن مع ارتفاع في طرف الأنف، وهذا أجمل عند العرب. نعم، في الصفة الخلقية أجمل. هذا قال أجنى العرنين. العرنين هذه الأنف.
العظم. وقيل كل الأنف إلى المراد بالعرنين. نعم. له نور يعلوه صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أنفه له نور، جبينه له نور، كل ذاته نور صلى الله عليه وسلم. الله خلقه نور، ونور بنوره السماوات والأرض، بنور نبيه محمد صلى الله عليه وآله وسلم نور قلوب عباده المؤمنين بالإيمان. فلولا امتداد الإيمان من نور النبي محمد صلى الله عليه وسلم لانطفأ نور الإيمان من قلوب المؤمنين. وإن من اتصل إيمانه بنور النبي محمد يبقى ذلك الإيمان يزداد ويزداد ويزداد ببركة سيد الأمجاد محمد صلى الله عليه وآله وسلم. يحسبه من لم يتأمله أشم. أشم يعني من رأى كأن أنفه مستطيل حاد هكذا، لكن إذا تأمل فيه يرى في أعلاه احديداب، أجنى الأنف، طويل مع ارتفاع في طرف الأنف واستقامة في الأرنبة. لمن لم يتأمله يرى كأنه أشم. أشم يعني حاد الأنف هكذا، مستطيل الأنف. لكن إذا تأمله عرف ذلك. وهذا من كمال خلقه صلى الله عليه وآله وسلم. كث اللحية. اللحية، لحية النبي محمد كانت كثيفة، أي كثير شعر اللحية النبي محمد صلى الله عليه وسلم. وما هي اللحية؟ اللحية هي الشعر النابت على الذقن. يقال هذه لحية، هذا الذقن. الذقن هو مجتمع اللحيين، هذا لحي وهذا لحي، وهذا ما بينهما يقال له الذقن. واللحية الشعر النابت على الذقن. أما الشعر هذا الذي بين الذقن وبين شحمة الأذن هذا يقال له عارض، هذا عارض وهذا عارض. وأما الذي من شحمة الأذن ويحاذي الأذن يقال له عذار، هذا عذار وهذا عارض. كان لحية النبي محمد كثيفة، لكن يقال له وكانت لحيته عظيمة، لأنه ينبغي من باب الأدب أن يعبر عن جميع أجزاء النبي محمد صلى الله عليه وسلم بالعظمة، تأدبا وتعظيما للنبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. فلهذا أمرنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم قال احفوا الشوارب واعفوا عن اللحى، أي اجعلوها كثيفة. وأما الشارب السنة قصه حتى ترى حمرة الشفاه، ولا يجعل شارب كثيف كما يجعله بعض الناس في الهند أو في تركيا أو غير ذلك، لا، بل يقص الشارب حتى تظهر حمرة الشفاه، حتى إذا شرب الصوب أو شرب المرق ما يتوسخ شاربه. لو كان طويل هكذا إذا شرب صوب بيتبلل وبيتوسخ، وهذا من الوسخ. والدين دين النظافة، ليس دين الوسخ، دين النظافة. كما قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم الله نظيف يحب النظافة. يقول الإمام الشافعي من نظف ثوبه زاد عقله. فلهذا حثنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم على النظافة، ويعلمنا أن النظافة من الدين، وليس الإنسان يخلي نفسه وسخ ويظن نفسه أنه من العباد المتقين. لا، الوسخ ليس من الدين، بل تعتريه حتى يقرب منه الجن والشياطين الذي هو متسخ. أما النظيف ما تقرب منه إلا الملائكة، ولا تقرب منه الجن ولا الشياطين، بل تقرب منه الأرواح الطيبة. فلهذا ينبغي للمؤمن أن يعتني بنظافته، خصوصا إذا كان بيحضر مجتمع لإخوانه المسلمين في جماعة أو في اجتماع أو في مجمع أو نحو ذلك، يعتني بنظافته حتى لا يؤذي إخوانه المسلمين بالروائح الكريهة. وإذا كان ابتلي بشرب التمباك ينبغي أن يتنظف من ذلك، لأن من جملة الروائح الكريهة التي تبغضها الملائكة والأرواح الطيبة رائحة التمباك، فلا تحبها الملائكة أبدا، ولا تدخل بيت فيه رائحة التمباك ملائكة الرحمة.
فمن أراد ملائكة الرحمة تدخل بيته فليجنب التنباك بيته، وإذا كان لا يريد ملائكة الرحمة تدخل بيته فيأتي بأصحابه الشاربين للتنباك ويشربون التنباك، فإن الملائكة لا تدخل. وروح النبي محمد صلى الله عليه وسلم لا تدخل بيت فيه شارب للتنباك. فانتبه، إذا كنت تحب أن تدخل روح النبي، إذا قرأت مولد أو قرأت الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، تحب أن تدخل الملائكة بيتك أو الأرواح الطيبة، فعمر بيتك بالأرواح والروائح الطيبة. فإذا عمرت برائحة التنباك والروائح الكريهة فإن الملائكة لا تدخل ولا روح النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وإنما تدخل أرواح الشياطين والجن وكل روح خبيثة والعياذ بالله. الله يقرب منا الأرواح الطيبة ويبعد عنا وعنكم كل روح شريرة خبيثة، ويجعل روح النبي محمد صلى الله عليه وسلم تأوي إلى بيوتنا، يجعل بيوتنا طيبة في الظاهر وطيبة في الباطن يا رب العالمين. Nabi SAW itu dikatakan agnal anf atau irnen. Al-irnen al-anf. Jadi Nabi Muhammad SAW itu hidung beliau itu mancung ya. Kemudian ininya itu lurus, ndak mekrok kayak gini ya, tapi lurus gitu, tegak, ya tegak mancung gitu. Kemudian di ujung sininya ada naik sedikit gitu, naik sedikit. Kalau dilihat dari jauh seakan-akan lurus, mancung. Padahal kalau dilihat dari dekat diperhatikan ternyata apa? Ada di sini tuh naik sedikit, ya. Di atasnya gini naik sedikit. Jadi ndak lurus gini ndak, tapi di sini ada naik sedikit gitu. Tidak terlihat. Jadi naiknya itu ndak ketoro. Tidak bisa diketahui kecuali kalau apa? Diperhatikan. Kalau diperhatikan ternyata kelihatan. Kalau ndak diperhatikan kelihatannya seperti apa? Seperti lurus. Itu adalah termasuk keindahan yang terbaik di kalangan orang Arab, ya. Jadi hidung beliau mancung, kemudian bawah ini yang apa namanya, cuping hidungnya ini juga tegak, ya, tidak mekrok, tidak besar mekrok gini, tapi tegak, mancung tegak gini ya. Kemudian di sininya ada naik sedikit yang tidak terlihat dari jauh kecuali apa? Kecuali kalau diperhatikan. Kalau diperhatikan baru kelihatan. Kalau dilihat biasa tidak terlihat. Itu hidungnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan dipenuhi dengan cahaya. Semua tubuh Rasulullah bercahaya, hidungnya bercahaya, wajahnya bercahaya, semua anggota tubuhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah bercahaya. Allah menciptakannya dari cahaya. Allah menciptakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari cahayanya Allah Subhanahu wa taala. Dan dari cahayanya Allah menciptakan cahayanya Nabi Muhammad dari cahayanya Allah Subhanahu wa taala. Dan dari cahayanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah menciptakan cahaya ada di langit dan di bumi. Semua itu dari cahayanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan cahaya keimanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inilah yang menghidupkan cahaya keimanan dari seluruh hati orang-orang beriman. Kalau bukan karena cahaya keimanan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka cahaya keimanan orang-orang yang mukmin akan padam, akan sirna. Keimanan orang mukmin cahayanya selalu nyala, itu adalah berkat cahaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, jadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu seperti tadi itu ya.
hidungnya orang mancung, hidungnya Nabi Muhammad SAW mancung. Kemudian jenggot Nabi Muhammad SAW itu tebal. Apa itu jenggot? Rambut yang tumbuh di atas dagu. Apa itu dagu? Dagu itu pertemuan dari dua rahang. Ini rahang, ini rahang. Bertemu di tengah-tengah namanya apa? Dagu. Nah, rambut yang tumbuh di atas dagu ini disebut apa? Jenggot. Nah, itulah jenggotnya Nabi Muhammad SAW tebal. Cuma untuk sopan bukan disebut tebal gitu, tidak. Tapi dikatakan agung. Ya. Artinya itu besar, tebal begitu. Jenggotnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Beliau tadi menjelaskan kalau ini namanya aidar. Ya. Kalau ini namanya arid, jambang. Ini namanya lehyah, jenggot. Nah, jenggotnya Nabi Muhammad SAW itu adalah agung, tebal. Kemudian Nabi SAW bersabda, "Aful liha wa qasus syawarib." Ini perintah dari Nabi SAW. Jenggot itu biarkan tebal, jangan ditipiskan. Tapi kumis ditipiskan. Qasus syawarib. Jadi jenggotnya ditebalkan, kumisnya ditipiskan. Nah, kemudian ini sunnah. Nabi memerintahkan seperti itu. Bagaimana menipiskan kumis tadi itu? Menipiskan kumis tadi itu adalah sekiranya merahnya bibir ini terlihat. Merahnya bibir terlihat. Jadi jangan seperti orang-orang India atau orang-orang Turki yang apa? Kumisnya itu turun ada di bibir. Nah ketok bibirnya wisan, kumis tok. Itu enggak bagus kata beliau. Ukurannya apa? Sekiranya kalau sampean minum sop, ya, ada sop, sup, sama minum, itu tidak ada kotor ada di kumis, tidak nempel nang kumis. Kalau nempel nang kumis itu namanya kotor, tidak bersihan. Kumisnya tidak ditipiskan sampai kalau minum sup, ya, sup itu kan diminum gini ya, nempel ke kumisnya. Nah ini kotor ini, tidak bagus. Ya, Islam itu bukan agama kotor. Islam itu adalah agama kebersihan. Jadi harus ditipiskan sampai merahnya bibir terlihat, ya, sehingga tidak masuk ke kuah. Kalau minum kuah tidak masuk ke kuah. Jadi Nabi Muhammad SAW bersabda, Allahu nadhif yuhibbun nadhafah. Allah itu bersih dan Allah suka dengan kebersihan. Al-Imam Syafi'i mengatakan, man nadhafa thawbuhu zada agluhu. Orang yang bajunya bersih maka akalnya akan bertambah. Jadi kebersihan itu adalah termasuk daripada agama. Adapun kotor itu bukan dari agama. Agama sama sekali tidak mengajarkan kotor sama sekali. Tidak ada agama itu mengajarkan kekotoran. Orang yang kotor itu nggak dideketi oleh malaikat, ya. Rumah kotor, segala yang kotor. Dideketi sama apa? Dideketi sama jin. Ya. Tidak dideketi malaikat tapi dideketi sama jin. Jadi harus termasuk baunya yang wangi. Nah itu dideketi oleh malaikat. Ya. Baunya busuk. Nah, ini nggak dideketi oleh malaikat karena malaikat juga akan sama seperti kita. Kalau kita itu terganggu dengan bau busuk, malaikat lebih terganggu lagi. Ya, tidak senang sama sekali dengan bau busuk. Nah, jadi harus bersih. Khususnya kalau ingin hadir perkumpulan seperti ini, hadir pengajian, ya yang bersih, yang wangi. Karena apa? Karena kalau kita tidak bersih, tidak wangi, nanti
teman duduk kita, tetangga duduk kita ini akan terganggu dengan bau kita. Ambune gak enak, nah terganggu. Dan itu tidak baik. Jadi yang bersih, yang wangi. Rumah juga demikian, bersih, yang wangi. Supaya apa? Supaya dimasuki oleh malaikat. Ya. Nah, kalau itu baunya busuk, baunya akhirnya tidak dimasuki malaikat. Nah, termasuk diantara yang menyebabkan bau busuk, beliau menyatakan apa tadi? Tembakau, rokok, tembakau. Ini termasuk yang menyebabkan bau busuk, menyebabkan tidak didekati oleh malaikat. Malaikat gak suka sama sekali dengan bau rokok, busuk bau rokok itu. Gak suka sama sekali dengan bau rokok. Oleh karena itu kalau kepingin rumahnya dimasuki oleh malaikat rahmat, ya jangan ada rokok di dalamnya. Jangan ada orang yang merokok. Kalau masuk rumah saya jangan merokok. Kenapa? Rumah ini nanti akan tidak dimasuki oleh malaikat rahmat. Jadi dilarang merokok di rumah ini. Takut tidak dimasuki oleh malaikat rahmat. Ya. Jadi paling nggak seneng dengan bau-bau busuk seperti rokok. Dan rohnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan rohnya malaikat, rohnya para wali, orang-orang soleh tidak akan masuk ke rumah di situ ada perokok. Ada orang merokok atau bawa nggak rokokan, dibawa tok, rokoknya ditaruh di saku. Rohnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak akan masuk di situ. Ya. Dan malaikat juga tidak masuk karena malaikat itu suka kalau rumah itu wangi. Rumah wangi, bau wangi, malaikat seneng. Tapi kalau bau rokok atau bau busuk-busuk yang lain, bukan malaikat yang seneng, tapi apa? Setan. Ya, sama jin. Setan sama jin. Itu yang seneng. Ya, mudah-mudahan kita dijauhkan daripada setan dan jin dan didekatkan oleh Allah SWT dengan malaikat dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana sallallahu alaihi wasallam ashnab. والشنب هو شدة البياض في الأسنان مع حدة وقوة فيها. أسنانه بيضاء حادة صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. مفلج الأسنان. والتفليج هو أن يكون هنا فرق بين الثنايا. الفرق هذه ليس ملتصق في الثنايا، وهذا من الجمال يعد مفلج الأسنان، لكن فعله حرام. ما في فرضة هنا بيروح عند طبيب الأسنان بيعمل فرضة، هذا حرام. الذي يفعل ذلك يرتكب إثم وحرام، سواء في الرجل أو في المرأة، لأنه يغير خلق الله سبحانه وتعالى. النبي صلى الله عليه وسلم مفلج الأسنان أي الثنايا خلقة من الله سبحانه وتعالى. دقيق المسربة أي كان له صلى الله عليه وسلم شعر من اللبة إلى السرة. المسربة شعر طويل دقيق من اللبة، هذه اللبة هذه إلى السرة، هذه السرة التي يقطع منها السر عند الله بعد الولادة، يقال الثر هذا يقال السرة، والمقطوع يقال له سر. نعم. فالسرة لا تقطع، إنما يقطع السر. هذا من خطأ تقع فيها العوام، يقول قطع سرته. السرة ما تقطع، إنما يقطع السر. هذا هو. هذا الشعر يقال مسربة، فهو له شعر صلى الله عليه وسلم من اللبة. هذه اللبة هذه بعد الصدر في منخفض هنا، هذا قال له لبة. فشعر صلى الله عليه وسلم يسمى إلى السرة، هذا يسمى المسربة. ولم يكن له صلى الله عليه وسلم شعر عند ثدييه هنا، ما في شعر هنا ثديين، ولا شعر في بطنه إلا الذي هو كالخيطة المسربة هذه فقط، الشعر الدقيق من صدره إلى من الصدر إلى المسربة.
بس هذا الشعر فيه. نعم كان كثير شعر الذراع هنا، النبي صلى الله عليه وسلم كان الذراع هذا كثير شعر الذراع، طويل الزندين، أي هذا اللحم كثير هنا، هذا الزند، اللحم الله يتقوى هنا. وكان متماسكا، لم يكن نحيفا ولا سمينا، بل كان ملآن جسمه مع تماسك فيه، إلى أن انتقل للرفيق الأعلى، حتى وهو في 63 سنة لم يضعف بدنه ولم يترهول ولم يترجرج، بل كان متماسكا صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. يراه عندما يراه الواصف يرى كأنه صنع، كأنه كما يصنع هذا الصنع دمية، يصنعها ويجملها كذا ويعطيها أحسن الألوان عندما يسوي دمية. الدمية هذه التمثال هذا عندما يصنع هذا بغى يزين الغرفة حقه بهذه الدمية، فإنه يزينها كذا. والنبي محمد صلى الله عليه وسلم كأنه كما قال الشاعر: خلقت كما تشاء مبرأ من كل عيب خلقي وخلقي. كأن عنقه جيد فضة، كأن جيده أي عنقه إبريق فضة يلمع صلى الله عليه وسلم، عنقه من النور الذي عليه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. فكان صلى الله عليه وسلم معتدل الخلقة في يديه، في رجليه، في عنقه، في فخذيه، وكان صدره وبطنه سواء سواء، لا يزيد البطن على الصدر ولا يزيد الصدر على البطن، سواء سواء، متساوي الصدر ومتساوي. كان عريض ما بين المنكبين، بعيد ما بين المنكب والمنكب، وهذا يدل على القوة ويدل على الشجاعة صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. فما جاء في الشمائل باجنا أي أنه ممتلئ ليس بالسمين، متماسك أي ليس فيه ترهول ولا ترجرج. نعم، فهو صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم ضخم الكراديس، أي العظام، رؤوس العظام هذه ضخمها، هذه الكراديس متجمع العظام، هذا يقالها كراديس، مجمع العظام يقالوا كراديس. أنور المتجرد أي الخالي الذي يخلو عن الشعر ترى نور يبرد، أو أنه إذا كان خرج عنه الثوب رأيت النور الذي عليه صلى الله عليه وسلم، فإذا لبس الثوب سترى بدنه صلى الله عليه وآله وسلم، فإذا تجرد عن الثوب رؤي كأنه قطعة نور صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. فهو موصول، الشعر الذي بين اللبة هنا موصول مستمر إلى السرة لا ينقطع، هذا هو موصول. وبعض الشمال يقول له شعر يجري أي متصل يعني غير منقطع، هذا المقصود. نعم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ليس هو شعر تحت إبطيه كما روي في حديث الوضوء، كان الرسول صلى الله عليه وسلم بعد أن يتوضأ يرفع يديه إلى السماء ويدعي بدعاء الوضوء الذي من أتى به بعد الوضوء فتحت له أبواب الجنة 8، وقيل له ادخل من أيها شئت، دعاء الوضوء. فكان صلى الله عليه وسلم لا يرفع يديه بالدعاء إلى أعلى إلا بعد الوضوء أو إذا اشتد الأمر. فقال سيدنا أنس فرفع يديه حتى يرى، يرفع يديه حتى يرى بياض إبطيه. الغالب في الناس هنا تحت الإبطين السواد وفي شعر، النبي صلى الله عليه وسلم لا، ليس فيه شعر وهو أبيض ما تحت الإبطين، خصوصية له صلى الله عليه وسلم. لكن في غالب الناس له ترى ما تحت الإبطين غالبا هنا أسود إلا في حتى لو كان لونه أبيض صح يكون ما تحت الإبط أسود، إلا النبي صلى الله عليه وسلم يعني فتحت الإبط أبيض. كذا قال سيدنا الناس فرفع يديه بعد حتى رؤية بياض إبطيه. وهذا الدعاء ينبغي للإنسان أن يأتي بعد الوضوء ويرفع يديه إلى السماء حتى يحوز هذا الثواب العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا رسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين واجعلني من عبادك الصالحين. ينبغي أن لا تنسى هذا الدعاء بعد كل وضوء، فإن من أتى به فتحت له أبواب الجنة 8، قيل له دخل من أيها شئت. هذا فضل عظيم لمن هو مهتم بالدين
لا يفرط فيه بل يهتم به صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وهذا معنى قالوا طويل الزندين. الزند من المرفق إلى الكوع هنا، هذا قالوا زند. طويل الزندين أي له لحم كثير في الزند متماسك قوي، وهذا يدل على القوة ويدل على الشجاعة، لأن صلى الله عليه وسلم أعطيه قوة 30 رجل وقيل 40 رجل صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. خلق على أحسن الأوصاف، فأعطاه الله سبحانه وتعالى جمال الخلق وجمال الخلق. هذا يقول سيدنا علي صلى الله عليه وسلم: ما رأيت قبله ولا بعده أحسن من النبي محمد. ما رأيت أحسن من النبي صلى الله عليه وسلم، لا قبله ولا بعده، ولن يرى أحد من خلق الله أفضل من النبي محمد، لا من الأولين ولا من الآخرين، فهو أجمل خلق الله أجمعين. Nabi SAW termasuk sifatnya adalah beliau disebut ashnab, artinya gigi Rasulullah itu sangat putih dan renggang antara, jadi gigi depannya Rasulullah itu tidak nyambung gini tapi renggang. Ya, antara gigi dengan gigi itu adalah renggang, tidak nyambung. Kalau lumrahnya orang kan giginya pasti apa? Nyambung, berhimpitan gitu ya, giginya berhimpitan, dempet-dempet gini. Kalau Nabi SAW tidak, giginya renggang, misah gini. Itu giginya Nabi Muhammad SAW. Kemudian merenggangkan gigi ini hukumnya haram. Nabi SAW itu giginya renggang itu asli ciptaan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Asli, memang Allah menciptakan seperti itu, giginya dibuat seperti itu. Jadi kalau misalnya ada orang kepingin niru, ya akhirnya ke dokter gigi, kemudian dibuat gimana caranya supaya apa? Supaya renggang gitu, itu haram hukumnya. Tidak boleh. Nabi SAW memang seperti itu giginya, putih, sangat putih, ya, dan renggang giginya Nabi Muhammad SAW, dan tidak besar-besar gitu giginya Rasulullah, ya, biasa. Kemudian ada rambut yang tipis dari ini bawah leher ini sampai ke pusar, ya, sampai ke pusar. Artinya itu ada rambut yang terlihat kayak kecil gitu, ya, rambut begini, rambut tipis dari sini ke sini. Ini di dada sini samping kanan kirinya tidak ada rambut. Di perutnya Rasulullah tidak ada rambut. Hanya di sini, dari bawah leher, ya, labah sampai ke surah, ya, pusar. Ya, surah itu bekas potongan tali atau usus yang nyambungkan dari ibu ke anak, dari ari-ari ke perutnya anak, ya. Ketika dipotong, bekasnya itu dalam bahasa Arab disebut apa? Surah. Bukan talinya itu yang disebut surah, bukan. Tapi apa? Tapi bekasnya itu. Nah, itu apa namanya? Ada rambut begitu. Dari sini sampai ke sini. Ada rambut tipis. Adapun apa namanya? Di perutnya dan di dadanya tidak ada. Sedangkan di tangannya Rasulullah kanan kiri tebal rambutnya. Ini tebal rambutnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, di lengan beliau ini rambutnya tebal. Tapi di sini tidak, hanya dari
bawahnya leher sampai ke pusar. Kemudian Nabi SAW ini dikatakan tawilaz zandain. Ya, lengannya Rasulullah ini panjang dan berdaging. Dagingnya itu jadi besar lengannya. Lengannya Nabi itu besar. Dari siku sampai ke pergelangan. Ini seken gitu ya. Besar. Lengannya Rasulullah besar. Dan leher beliau ini bercahaya. Sampai dikatakan seperti apa? Ceret perak. Karena apa? Berkilau cahaya. Walhasil Nabi Muhammad SAW ini disifatkan seakan-akan seperti boneka yang diciptakan dan betul-betul apa? Dibuat seindah mungkin. Jadi seperti buatan gitu ya. Seperti buatan. Dibuat seindah mungkin dari sisi warna, dari sisi bentuk, dari sisi seakan-akan seperti itu. Seakan-akan seperti buatan sendiri. Itulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ya. Lehernya seperti apa namanya? Ibrik fiddah, seperti ceret dari perak bercahaya. Badannya Rasulullah itu standar, mu'tadil. Seluruh tubuhnya, tangannya, dadanya, perutnya, pahanya, semuanya itu standar. Tidak melebihi orang lain, tidak. Tapi istimewa. Dalam standarnya itu istimewa. Jadi Nabi ini tidak gemuk, juga tidak kurus. Tapi apa? Tapi seken gitu. Ya. Bagus gitu badannya. Perut sama dadanya Rasulullah ini datar. Tidak lebih besar perutnya, ya, dan juga tidak lebih besar dadanya. Jadi enggak ini maju kempes, enggak, ya. Atau gini ya, enggak. Tapi apa? Datar. Dada dan perutnya Rasulullah ini lurus. Datar. Dan antara dua pundaknya Rasulullah SAW ini lebar. Ini menunjukkan apa? Menunjukkan kekuatan, keberanian. Orang yang pundaknya itu lebar, ya, antara pundak sama pundak ini lebar. Enggak ngelumpuk gitu, enggak ya. Tapi apa? Lebar. Bidang dadanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam menunjukkan orang yang kuat. Dan dhakhmul karodis, tulang apa namanya? Al-Kardisul mafasil. Mustamalidham. Jadi apa? Ruas-ruas ujung-ujung tulang ini ya, itu besar. Tulangnya Rasulullah itu besar. Ini besar-besar gitu ya. Jadi betul-betul menunjukkan orang ini adalah orang yang kuat, besar. Perawakannya itu gitu. Dan ini juga bukan kurus tapi berdaging. Tapi bukan gemuk, ya. Jadi bukan kurus dan bukan gemuk, tapi berdaging. Dan dikatakan anwarul mutajarrid. Badannya Rasulullah yang tidak berbulu itu bercahaya. Artinya kalau bajunya Nabi dibuka, murup, nyentrong, kelihatan. Ya, kalau bajunya beliau dibuka, itu kelihatan. Jadi bagian tubuh Rasulullah itu yang tidak ada rambutnya itu kelihatan apa? Memancarkan cahaya. Luar biasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Jadi seakan-akan beliau itu betul-betul nampak betul cahayanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian tadi dikatakan ada rambut yang nyambung di sini, ya. Dan di bawah ketiak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu tidak ada rambutnya.
Nah ini termasuk keistimewaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biasanya orang itu di bawah ketiaknya pasti apa? Pasti hitam, kan begitu ya? Orang mana saja wis pasti bawah ketiaknya hitam, tapi Nabi Muhammad SAW tidak. Di bawah ketiaknya tidak ada hitam dan tidak ada bulu, tidak ada rambutnya. Ya, tidak sama seperti orang-orang lain. Ini khusus ini keistimewaan Nabi Muhammad SAW. Bukan dicukur, bukan dicabut, ya, bukan dikasih pemutih, tidak. Memang tercipta seperti itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana diriwayatkan ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam membaca doa setelah wudu. Nabi mengangkat tangan begini. Sehingga diceritakan hatta yura bayadu ibtah, sehingga terlihat putihnya ketiaknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi itu tidak ngangkat tangan kecuali setelah doa pada wudu. Jadi ketika doa pada wudu Nabi ngangkat tangan. Selain itu tidak ngangkat tangan. Nabi tidak ngangkat tangan kecuali ketika doa pada wudu atau ketika doa dalam keadaan yang genting. Jadi ketika doa dalam keadaan yang genting Nabi mengangkat tangan. Selain itu Nabi tidak mengangkat tangan. Nah, kemudian apa yang dibaca doa ketika setelah wudhu itu? Nabi membaca doa yang mana doa ini kalau dibaca oleh seseorang Allah akan membuka untuknya 8 pintu surga. Dia silahkan masuk lewat pintu yang mana? Monggo. Allah akan membuka untuknya 8 pintu surga, boleh masuk lewat pintu manapun, yaitu membaca doa asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma ja'alni minat tawabin wa ja'alni minal mutatahhirin wa ja'alni min ibadikas salihin. Nah, oleh karena itu kata beliau jangan sampai lupa dengan doa ini. Orang yang sangat perhatian dengan agamanya pasti akan selalu memperhatikan doa setelah wudu, tidak akan ketinggalan doa setelah wudu. Dia akan selalu membaca doa setelah wudu. Nah, dalam riwayat itu, riwayat ketika para sahabat meriwayatkan doa setelah wudu ini, Nabi Muhammad SAW mengangkat tangannya sampai terlihat ketiak beliau sallallahu alaihi wasallam putih. Tidak sama seperti ketiak kita yang hitam atau menghitam. Ya. Kemudian diceritakan tadi bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam itu tawil zindain. Ya, zin itu antara siku sampai pergelangan. Nah, daging antara siku sama pergelangan, dagingnya ini ya itu disebut zin. Jadi kalau kita kan dagingnya mungkin sebelah sini aja yang banyak, ini kurang dikit. Enggak, Rasulullah itu penuh dengan daging di sini. Ya, penuh dengan, jadi besar gitu. Sudah tulangnya besar, berdaging. Jadi kelihatan gede pawakannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan itu menunjukkan kekuatan. Kalau tangannya itu besar gitu, itu menunjukkan sebagai orang yang kuat. Dan Nabi Muhammad SAW itu memiliki kekuatan, diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala kekuatan 30 orang yang paling kuat. Laki-laki yang paling kuat kali 30. Ada riwayat yang mengatakan 40. Ya, ada yang mengatakan 30, ada yang mengatakan 40. Walhasil Nabi Muhammad SAW ini diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam sifat yang paling indah, yang paling bagus. Sehingga Sayyidina Ali bin Abi Thalib beliau mengatakan, aku tidak pernah melihat yang lebih indah dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak sebelumnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan tidak setelahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tidak ada orang yang memiliki keindahan seperti Rasulullah, tidak di kaum-kaum sebelum Nabi ataupun di kaum setelahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
الله يجعلنا وإياكم من المحبوبين عند هذا النبي العظيم، من المقتدين به في الأقوال والأفعال والحركات والسكنات، ويرينا وجهه في الدنيا قبل الآخرة وهو راض عنا في عافية وسلامة مع كمال التقوى والاستقامة، ويجنبنا وإياكم طريق الندامة، ويحشرنا وإياكم في يوم القيامة جوار النبي محمد صلى الله عليه وسلم آمنين مطمئنين من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، بجاه النبي محمد الرؤوف الرحيم إنه على ما يشاء قدير بجبل جدير. وصلى الله على سيدنا محمد النبي أمي وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. سر الفاتحة إلى حضرة النبي. الفاتحة. آمين. ربنا تقبل منا إنك وتب علينا إنك واغفر لنا إنك أنت الودود يا جواد يا كريم يا حي يا قيوم يا الله يا قريب يا مجيب يا معطي بالعطاء لا تبصي يا أول يا حمنا والمحبين ومن حاضر برحمة من سواك. وصلى الله على سيدنا محمد النبي وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.